when your immune system is hyperreactive นะครับ transfer factor advance เนี่ยให้เวลาที่ระบบภูมิคุ้มกันเราแบบ so people with asthma sinus diabetes type 1 skin ครับ problem เป็น SLE เบาหวานชนิดที่ 1 SLE all these you give transfer factor advance formula เราให้ transfer factor advance ครับ what is the dosage กินยังไงครับ normal people one day take 2 capsules enough คนปกติวันละ2แคปซูลก็พอ if you got problem ถ้ามีปัญหา if let's say you're an asthmatic patient ถ้าเป็นคนที่เป็นโรคหืดหอบ if your asthma is very bad take 2 morning 2 afternoon 2 night ถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับหืดหอบ if your asthma is okay take 2 morning 2 night กลางวัน2เม็ดเย็น2เม็ดถ้าดีขึ้นก็ normal people take 2 a day is enough ปกติแล้ววันละ2เม็ดพอ so this is for transfer factor advance formula for all these problems นี่คือ transfer factor advance formula สำหรับโรคเหล่านั้น then we have transfer factor plus แล้วก็ transfer factor plus plus you give when your immune system is underreactive สำหรับผู้ที่มีภูมิต่ำเกินไป for cancer tumor HIV hepatitis infection all these you give transfer factor plus โรคเอดส์ไวรัสตับใช้ plus clear okay ชัดเจน trifactor plus can you see inside transfer factor plus or trifactor plus we have all these things inside ใน plus เนี่ยเราจะมีส่วนประกอบเหล่านี้ด้วย and transfer factor inside แล้วก็มี transfer factor อยู่ในนั้นด้วย you see there are so many companies selling linzer มีหลายๆบริษัทนะครับที่ขายเห็ดลิ้นจือ selling soybean beta glucans and so on เหลืองเบต้ากลู selling แคน aloe vera ว่านหางจระเข้ inside transfer factor all inside already here ใน transfer factor เนี่ย plus เนี่ยมีสารสกัดจาก plus we have transfer factor inside มี transfer factor อยู่ในนั้นด้วย that's why I say this product is a very very good product ผมถึงบอกว่านี่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีมาก also we have ๆเราก็ยังมี Ryovida Ryovida is one of my favorite product เป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์สุดยอดเยี่ยม because why เพราะว่าอะไรครับ the best antioxidant in the world and transfer factor inside the best antioxidant immune booster both combined together that is our Ryovida Ryovida คือสารต้านอนุมูลอิสระที่จากผลไม้ที่ดีที่สุดบวกกับ transfer factor อยู่รวมกันในขวด this is very good for hair ดีมากสำหรับเส้นผมของเรา this is very good for your skin ดีมากในการบำรุงผิว very good for your eyes สายตา okay this product also very good for brain แล้วก็ดีสำหรับสมอง people want to improve their memory power and so on this คนที่ product ต้อง good การเพิ่มประสิทธิภาพในการจำนะครับแนะนำ okay and I'm going to talk a little bit about testimonials before I go for question and answer I think the rest you all always go through okay look at this one this is a new testimony I think have I shown this testimony before no right นี่เป็น testimonial ใหม่นะครับที่ไม่เคยเห็น okay look at this boy ดูเด็กผู้ชายคนนี้นะครับ they are from Kuala Lumpur มาจากกัวลาลัมเปอร์ the mother they are very rich family very very rich อันนี้เป็นมาจากครอบครัวที่ฐานะดีมาก only one son มีลูกคนเดียว he got a major problem มีปัญหาหลัก his eye you know lazy eye the eye is always like that lazy eye I know some people got lazy eye now ตาที่พวกที่เป็น lazy eye นะครับตา the eyes is always like that number 2 he is only about 10 years old 9 years plus he is wearing glass อายุเพียง9ขวบ10ขวบ 950 degree สายตาสั้นถึง950 950 degree at night he cannot see things กลางคืนมองไม่เห็นอะไรเลย okay he got so much problem they are very rich they bring to the best specialist in Kuala Lumpur พวกเขารวยมากนะครับพาไปหาแพทย์ they bring to the best specialist in Singapore พาไปหาผู้เชี่ยวชาญที่ดีที่สุดในสิงคโปร์ they also brought him to India for treatment ก็พาไปอินเดียด้วย and the doctor said he may lose his eyesight หมอก็บอกว่าเขาอาจจะสูญเสียการ so the mother brought him to see me คุณแม่ก็เลยพามาหาผม they said your product can work or not เพราะว่าถามว่าผลิตภัณฑ์เราช่วยได้ไหม I said just give a try ก็ไม่รู้สิลองดู I give Ryovida 1 cup 3 times daily ผมให้ทานRyovida 1 ถ้วยเป็นเวลา3 วันวันละ3 ถ้วย about 3 months later the mother called me 3 เดือนผ่านไปคุณแม่ก็โทรมาหาผม he said the boy cannot see properly บอกว่าเด็กมองเห็นไม่ชัด he said oh after take your product now become worse cannot see things properly ก็บอกว่าหลังจากใช้ผลิตภัณฑ์ของเราไปเนี่ยอาการแย่ลงมองเห็นไม่ชัด I said bring your son back to your specialist ก็ผมบอกให้พาลูกกลับไปหาผู้เชี่ยวชาญ and the specialist gave a bombshell แล้วผู้เชี่ยวชาญก็ you know normally when you wear glasses after sometimes the power keep on going up right เวลาเราใส่แว่นเนี่ยนะครับบางทีมันก็สั้นอาการมันก็แย่ลงเรื่อยๆ within 3 months from 950 it dropped to 575 หลังจาก3 เดือนเนี่ยจากสายตาสั้น950มันลดลงเหลือ575
Can you see from 950 dropped to 575? จาก 950 เหลือ 575 The lazy eye is completely gone. แล้วปัญหาเรื่องตาก็หายไป Last time he cannot see at night. เมื่อก่อนนี้เขาไม่สามารถมองเห็นอะไรกลางคืน Now at night he can play badminton. แต่ตอนนี้เนี่ยกลางคืนเขาก็ You ยั know ง when เล่ you น want แบ to บ play ได้ badminton, the shuttlecock cannot see at night, right? ใช่ไหม And last year the boy was selected as the best student in the school. แล้วปีที่แล้วเนี่ยเด็กคนนี้ได้รับคัดเลือกให้เป็นเด็กนักเรียนยอดเยี่ยมของโรงเรียน Just take Rio Vida only. ใช้เรียวิด้าอย่างเดียว Okay, just take Rio Vida. The product works fantastic. สินค้าเราได้ผล I think I've shown this kind of a picture a lot. I think you all know, right? ผม Transfer factor. ให้ดูรูปเหล่านี้บ่อยๆนะครับ Transfer factor definitely work with gangrene. You know gangrene, diabetes gangrene? Okay, ครับ diabetes gangrene. คน transfer factor เราทำงานได้ผลนะครับก็พวกแผลเบาหวานพวกบาดทะยัก Doctor wanted to cut your leg, amputate the leg. Just ask them try our product. คนที่เกือบจะต้องตัดขาเนี่ยแค่ขอให้เขาทดลองสินค้าของเรา Give transfer factor. Take transfer factor plus 2 or 3 capsules 3 times daily. ก็ให้ transfer factor plus ครับมื้อละ 2-3 เม็ดวัน Then ละ the 3 ครั้ transfer ง factor plus. Take out the powder. Mix with the renewal gel here ใช้ transfer factor plus ผสมกับ Rio Vida and put into the wound. แล้วก็ใส่เข้าไป Renewal ใน gel แผลนะครับใส่เข้าไปในแผล But most important thing, you must do dressing daily. สิ่งที่คุณต้องทำทุกวัน We have so many legs we have saved. Huh? เราช่วยขาคนไว้หลายขา The product definitely work for asthma. I think here also got testimony, right? Asthma. ผลิตภัณฑ์เราใช้ได้ผลมากกับคนที่เป็นโรคหืด For asthma, you give advanced formula 2-3 times or 2 twice. There are so many guys using asthmatic puff daily, nebulizer daily. Now no more using. Guarantee the product works. At least ask them try for 3 months. แค่ให้เขาลองใช้ผลิตภัณฑ์นะครับวันละ3 เม็ดทุกวันครั้งละ1 ถึง 2 เม็ดทุกวันวันละ3 ครั้ง 3 เดือนนะครับรับรองผล You know what is epilepsy? ลมบ้าหมูรู้จักนะครับ Okay, the product works for epilepsy very, very well. คนเป็นโรคลมบ้าหมู We have พัน a เราก็ lot of cases like this girl was almost daily got epilepsy attack. Huh? เราก็มีเด็กคนนี้นะครับแต่ก่อนเป็นชักลมบ้าหมูชักเกือบทุกวัน Give advanced formula for epilepsy patients. ให้ Advanced Formula นะครับ H1N1. H1N1 นะครับไข้หวัด 2009 This girl was admitted in ICU. Huh? แล้วเด็กคนนี้ก็ถูกส่งเข้าห้อง ICU Now cured. ตอนนี้หายสนิท Dengue, I think I told you many times I give money back guarantee. Huh? โรคไข้เลือดออกนี่ผมเคยบอกแล้วนะครับผม There are so many people, I don't know about Thailand. Huh? Malaysia, dengue is a major problem. โรคไข้เลือดออกมาเลเซียนี่เยอะมากไม่ทราบว่า Indonesia ไทย and เดียวกันหรือเปล่า Philippines, huh? dengue is a อิน major โดนีเซีย problem. ฟิลิปปินส์ Huh? What do you do when you hear people with dengue? เวลาเราได้ยินว่าใครเป็นโรคไข้เลือดออก Just ask them to drink 1 bottle of Rio Vida 1 day. ก็แค่ให้เขาดื่มเรียวิด้า1 ขวดใน 1 วัน 1 bottle a day. 2 days enough. You can see the platelet count will come back. วันละขวดเพียง 2 วันเท่านั้นก็เกล็ดเลือดก็จะเพิ่มสูงขึ้นอาการจะดีขึ้น So next time dengue patient in hospital, don't go and visit them with Milo. Visit them with Rio Vida. ครั้งต่อไปนะครับถ้ามีญาติพี่น้องที่เป็นโรคไข้เลือดออกอย่าไปเยี่ยมเขาด้วยไมโลฮิวเรียวิด้าไป The ด้วย product works for dengue very well. นะ All right. Look at this guy. Here no cardio, right? No cardio, never mind. The product also works very well for heart disease problem. Huh? โรคหัวใจขาดเลือดนะครับก็ใช้ได้ผลดี You know there are people putting medicine under the tongue รู้จักคนที่ใช้ยาใต้ลิ้นไหมครับ when they got the heart problem. เวลามีปัญหาหัว This ใจ guy was one day putting about almost 5 to 6 tablets. After taking the product, he's completely cured. ผู้ป่วยผู้นี้เคยต้องใช้ยาใต้ลิ้นถึงวันละ 5-6 เม็ดแต่ตอนหลังจากใช้ product ของเรานี่ก็หายสนิท You know autism or not? รู้โรคออทิซึมไหมครับ The children are hyperreactive. Autism. นะครับเด็กๆนี่ก็จะเป็นพวกที่มีปฏิกิริยารุนแรง The children are hyperreactive. Huh? ครับ See, Down syndrome, you know. Down Children syndrome. with their brain power is low. Down syndrome, autism, dyslexia, reading disorder, all these problems we can give our transfer factor or Rio Vida. We have a lot of good results. นะครับอาการเหล่านี้เนี่ยเราให้ transfer factor หรือ Rio Vida เนี่ยเราได้ผลลัพธ์ที่ดีมาก Okay, the product works very well. Okay, this lady from Penang, you know Penang, right? Malaysia. ๆภาพตีท่านนี้มาจากปีนังนะครับ Okay, this lady for 4 years she cannot sleep well. เป็นเวลา 4 ปีที่เธอไม่สามารถนอนได้เต็มที่ Every day she must take sleeping tablet. ทุกๆคืนจะต้องใช้ยานอนหลับ And she cannot walk properly. แล้วก็ไม่สามารถเดินได้ถนัด You know Muslims one day they pray about 5 times, right? คนมุสลิมนี่วันหนึ่งก็สวดม And นต์ she prays, she sit on 4-5 ครั้ง chair. นะครับเธอต้องสวดมนต์บนเก้าอี้ And urine, she got a lot of blood comes out.
เวลาถ่ายปัสสาวะนี่ก็จะมีเลือดออกมาด้วย Okay, cannot sleep, cannot walk. She said walk a bit also cannot. นอนไม่หลับสนิทเดินก็ไม่ค่อยสะดวก And she was suffering for 4 years. มีปัญหาอยู่ถึง4 ปี I just gave her transfer factor advanced formula and plus and Revida within 2 weeks. Within 2 weeks. Last time she cannot walk, she cannot pray. Now she can climb up flat 4 story. ผมให้ Transfer Factor Advance Transfer Factor Plus แล้วก็ Rio Vida เพียง 2 สัปดาห์ตอนนี้ปัจจุบันนี้เธอสามารถ She can ได้ pray. flat 4 She ชั้นได้ can pray as usual เธอก็สามารถไปสวดมนต์ไปละหมาดได้ and also can sleep แล้ว as ก็สา usual มารถ now. นอนได้ตามปกติ Okay, and she's doing very well. You know, because of her doing well, she has brought the product into Indonesia. She got 2 downlines in Indonesia now because after she cured. เพราะเธอใช้ได้ผลมากเธอก็แนะนำผลิตภัณฑ์ไปถึงอินโดนีเซียนะครับ Okay, this is the guy I think I've showed many times. Whenever I come to Thailand, I show this guy. คนนี้ผมแสดงให้เห็นหลายครั้งแล้วนะครับชายคนนี้ About 6 years ago, in 2005, 6 ปีมาแล้วเมื่อปี 2005 นะครั he was diagnosed with stage 4 cancer, เขาได้รับการตรวจพบว่าเป็นมะเร็งขั้นที่ NPC, nose, ear, and throat cancer. 4 จมูกหูและคอแล้วนะครับ Doctor said he can only live for about 6 months. แพทย์บอกว่าวินิจฉัยว่าเขาจะมีชีวิตอยู่ได้เพียง 6 เดือน Now almost 5.5 years. แล้วนี่ 5 ปีครึ่งผ่านไป He lived very, very healthy. เขาก็ยังมีสุขภาพดี Not only healthy, ไม่เพียง one แต่สุข of ภา my พดี strongest international diamond in Kuala Lumpur. แต่เขายังเป็น International Diamond ที่มียอดสูงและมั่นคงที่สุดในอินโดนีเซีย And the wife sitting behind her, ภรรยาที่ยืนอยู่ข้างหลัง and she is a strong presidential diamond. And this month she became international diamond also. เธอเป็น Presidential Diamond และกำลังจะขึ้นตำแหน่ง International Diamond ในเดือนนี้ครับ A cancer patient, นะครับผู้ป่วยมะเร็งนะครับ I think I don't have to show this, right? Look at here. อันนี้ก็ไม่ต้องดูนะฮะไม่ต้องให้ดูละ Eczema like this. เป็นโรคผิวหนังนะครับ Okay, eczema. National Skin Center of Singapore said eczema cannot be cured. นะครับสถาบันมะเร็งของสิงคโปร์บอก Eczema เนี่ยรักษาไม่ได้ Okay, they say eczema cannot be cured. รักษาไม่ได้ I just give her advanced formula and Revida. Can you see the skin like this? It become like this. แค่ให้ Advance กับ Rio Vida ผิวจากเดิมที่เป็นผื่นขึ้นอย่างนั้นกลายมาเป็นผิวสวยๆแบบเนี้ยครับ And when he is cured, หลังจากที่เขาหายแล้วเนี่ย last time doctor said he cannot take seafood. Now even he can take crabs. เมื่อก่อนนี้หมอบอกว่าเขาทานอาหารทะเลไม่ได้ตอนนี้เขาทานอาหารทะเลได้ And after he is cured, หลังจากหายแล้วเนี่ย he became a qualified diamond. เขาก็เป็น Diamond The mother become presidential diamond. คุณแม่ก็เป็น Presidential Diamond The father become international diamond. พ่อเป็น International Diamond Just because of his own testimony. นั่นเพราะผลลัพธ์จากผ They ล are ลัพ from- ธ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเขาเอง He's from Singapore. They are from Singapore. เขามาจากสิงคโปร์นะครับ Okay, just imagine, because his problem was solved. And you know, the father was a very active man in Amway before. คุณพ่อเขานี่เคยเป็นผู้ประกอบธุรกิจแอมเวย์ที่ทำธุรกิจอย่างจริงจังมาก่อน Just because of him, he become diamond, mother become PD, and father become international diamond. เพราะอาการของเขาดีขึ้นผลลัพธ์ของเขานี่แม่เป็นตัวเขาเป็นไดมอนด์แม่เป็น Presidential Diamond พ่อเป็น ID ครับ And look at this girl here. แล้วดูหนูน้อยคนนี้ครับ Very pretty, right? น่ารัก In 2005, doctor said she can only live 6 months ในปี 2005 แพทย์วินิจฉัยว่าเธอจะมีอายุได้เพียง 6 เดือน because she had leukemia. เพราะเธอเป็นลูคีเมีย And she got 2 types of leukemia, AML and ALL. เธอเป็นลูคีเมีย2ประเภทแล้วครับ AML แล้วก็ ALL Okay, when I saw her first time, she got no hair because of chemotherapy. ครั้งแรกที่ผมพบเธอเนี่ยเธอไม่มีผมแล้วเพราะไปเคมี Just บำบัด ask her to take advanced formula 222. ก็แค่ขอให้เธอใช้ Advanced Formula 2 เม็ด2 เม็ด2 เม็ดใน1 วัน Now almost 5 years plus, completely cured. 5 ปีผ่านไปตอนนี้ถือได้ว่าเธอหายขาดแล้วครับ And even in the school, she's one of the best students in the school now. แล้วในโรงเรียนที่เธอก็เป็นนักเรียนที่เก่งที่สุดคนหนึ่ง